Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ June ha pa 25 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo k'o g'aˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 27 te leh 31 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ tu leh awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ yawˇ awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ huiˉ maˬ htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ hk'aw loꞈ-e htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ oˇ ve nyiˇ g'aˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Chi htaꞈ ngaˬ te puiˉ ve tehꞈ nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Yonˍ ve yoˬ, Jawˇmawˇ-oˬ tehꞈ, yawˇ huiˉ maˬ yawˇ htaꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ yawˇ htawˇ leh, Nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve hk'e nawˬ huiˉ maˬ awˬ pon hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ huiˉ maˬ mehˆ k'awꞈ mawˬ la ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a shiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ taˍ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ huiˉ maˬ tawˆ k'ai leh, yawˇ huiˉ maˬ htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo Yeˍsuˆ ve awˬ lawn bvuhˬ k'ai ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve, Paˍleˍtiˉnaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh a naˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ nyi g'euˆ hehnˇ jaˇ ve pa taw, mvuhˇ nyi g'euˆ htaꞈ ca nyi ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ shiˍ naˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, jeꞈ meuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ peh jaˇ ve htaꞈ pa taw, jeꞈ meuˇ teˇ hpaˍ pa taw yawˇ ve mehˆ shiˍ daꞈ kehˬ tuˬ hk'a leh maˇ tsuhˇ maˇ yehˇ puiˉ k'o, yawˇ ve mehˆ shiˍ chi hpui ve leh maˇ mawˬ puiˉ ve hk'e hpehꞈ puiˉ ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˍiˉruˆ ve yaˇ miˇ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la tcuh piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ k'awꞈ tawˆ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ ha k'aˉ laˇ-oˆ tehꞈ kuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ ceˇ. Maˇ jehˇ jehˇ teˇ pawˆ teˇ pawˆ teˇ pawˆ kuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ lehˬ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yoˬ. Chaw oˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ yehˬ teˇ yehˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve yoˬ. Chi htaꞈ ngaˬ te g'a ve tehꞈ nawˬ hui yonˍ ve laˇ k'oˆ ve, Yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yuˇ nehˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ htawˇ leh nawˬ hui yonˍ ve hk'e le hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ mehˆ shiˍ mawˬ la ve, shu aꞈ taˇ shiˍ tcuh mehˍ k'oˆ piˇ kaꞈ, yuˇ nehˬ ca k'awꞈ hto toˇ e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi mvuhˇmiˬ oˇ ve awˬ hk'aw k'awꞈ biˇ zuhˆ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'aˬ hk'e yuˬ tuˬ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a biˇ hk'a lawꞈ ngaˬ hui maˇ shiˍ-a kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve ga laˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui geh hk'a biˇ gaˬ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ tehꞈ kuˬ ve yoˬ. K'o, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ve awˬ hk'aw leh, mvuhˇ lawˬ miˬ lawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu lehˬ, Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve Roˉmaꞈ chaw htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ bawˆ leh k'awꞈ tawˍ daꞈ leh, Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ hk'e le ve k'awꞈ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh dawˇ law chehˇ ve Meˍsiˉyaꞈ cawˬ taˍ ve, oˇ ve htaꞈ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu tehꞈ a shu kaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve shaꞈ taˇ htaꞈ yawˇ hui g'a kaˇ ve, yawˇ nehˬ mehˆ maˇ mawˬ pa taw kaˇ ve, meuˇ caˇ ha caˇ k'oˆ daꞈ a lo chi ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu yoˬ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu yoˬ, ngaˬ hui lehˬ Daˍviˆ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ g'a yoˬ tehꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ kaꞈ k'oˆ daꞈ chehˇ tuˬ yoˬ naˉ. Chi pa taw, yawˇ nehˬ kaꞈ shu k'oˆ ve hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ hkawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ hk'a biˇ maˇ shiˍ maˇ na g'a kaꞈ, Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ tehꞈ kuˬ ve, kuˬ tcuhˉ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Daˍviˆ ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ ve k'o k'o, yawˇ hui ve oˉ k'oˍ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi Daˍviˆ ve Yaˇ hpu ceh tiˉ yawˇ hui shu k'oˆ ve hk'aˇ suh g'aꞈ k'oˆ ve ceh, nyi ma hk'aw hk'a biˇ hk'a lawꞈ yonˍ taˍ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui Daˍviˆ ve Yaˇ hpu-oˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ a yeˇ yuˬ leh yaw hk'awꞈ piˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le, yawˇ hui loˍ ve htaꞈ hk'a biˇ ga piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, chaw chi nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ ve awˬ lawn hk'a biˇ shiˍ-a ve maˇ heˆ awˬ. Shu hk'aˬ hk'e k'oˆ k'o, chi hk'e g'aꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chaw yaˇ ve uˉ nawˬ nehˆ te leh g'uiˬ law sha law hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ peuˬ g'a tuˬ heˆ laˇ. Maˇ shiˍ g'a taˍ. Ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ te leh G'uiˬsha awˬ lawn hk'a peu-eˬ shiˍ maˇ g'a, Yeˍsuˆ awˬ lawn hk'a peu-eˬ shiˍ maˇ g'a, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a. Ngaˬ hui maˇ na g'a ve pa taw, ngaˬ hui bon lawˬ k'o maˇ g'a-oˬ laˇ? Maˇ heˆ. Ngaˬ hui yonˍ ve maˇ biˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui yonˍ ve maˇ biˇ ve htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui paˇ lo yonˍ ve maˇ biˇ kaꞈ, yawˇ paˇ lo biˇ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ Yeˍsuˆ htaꞈ shiˍ ve maˇ biˇ, yonˍ ve maˇ biˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve biˇ ve kanˇ paˆ lehˬ, yawˇ hui nehˬ htaꞈ mehˆ shiˍ mawˬ la tcuh piˇ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ pon yonˍ maˇ biˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ haˍ, shiˍ maˇ biˇ ve htaꞈ taˇ dawˇ haˍ. Biˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, ngaˬ hui maˇ biˇ-a ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ k'awꞈ htehꞈ laˇ leh biˇ la tuˬ te laˇ tuˬ yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, mehˆ maˇ mawˬ ve chaw chi nyiˇ g'aˇ htaꞈ yehˬ hk'aw lo loꞈ la tcuh leh, mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh mawˬ daꞈ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ maˇ g'aꞈ laˬ-oˬ. Chi teˇ hkui Yeˍsuˆ awˬ paˇ lo chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ maˇ chehˇ. Yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ a naˍ maˇ chehˇ a naˍ maˇ k'oˆ g'a. Yawˇ awˬ laꞈ g'awˇ chehˇ a, awˬ laꞈ g'awˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh teˇ hpaˍ ceh, chaw mehˆ cuˉ paˍ chi nyiˇ g'aˇ ceh mawˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo gu na-e piˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ pawˇ a leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca mawˬ daꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'e le, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ceh G'uiˬsha htaꞈ g'a caˉ daꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Shinˉ nyi shinˉ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui bon yehˬ lo chaw moˍ lonˉ hpawnˬ hpfuhˇ leh bon ca lawˬ e ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon maˇ lawˬ puiˉ kaꞈ shu lawˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui paˇ k'ai ve, ngaˬ hui k'a muiˬ hkawˇ k'a maˇ puiˉ kaꞈ shu k'a ve hk'aˇ suh ngaˬ hui mawˬ k'aw ngaˉ leh paˇ k'ai ve, ngaˬ hui maˇ shiˍ kaꞈ shu chaw moˍ lonˉ geh teˇ geh paˇ k'ai g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw moˍ lonˉ maˇ paˇ ve ngaˬ hui ceh, Yeˍsuˆ leh ngaˬ hui ceh mehˆ hpfuhˇ tawˍ daꞈ leh g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ bon maˇ lawˬ puiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, nawˬ liꞈ hkawˇ maˇ k'a puiˉ kaꞈ maˇ hpehꞈ, nawˬ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ hpehꞈ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'aˇ cawˬ la tuˬ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw moˍ chaw cuˇ lonˉ geh teˇ geh hpawnˬ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve hk'a shuˍ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi teˇ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha leh ngaˬ hui ceh, ngaˬ pa ngaˬ e kaꞈ maˇ paˇ, ngaˬ viˉ ngaˬ nyi kaꞈ maˇ paˇ, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ kaꞈ maˇ paˇ, G'uiˬsha leh ngaˬ ceh mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, G'uiˬsha leh nawˬ ceh mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ kanˉ te teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon ca shaˍ maꞈ e k'o, ca shaˉ e k'o, interview te ve naˉ nawˬ ve awˬ lawn hk'aˬ hk'e cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ mehˆ hpfuhˇ mawˬ daꞈ leh na nyi laˇ ve hk'e le cawˬ ve. Oˇ hk'e ve awˬ nyi gaˬ k'o ngaˬ hui oˇ hk'e te yaw hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon, chi beuꞈ a shaꞈ teꞈ htaˇ kaꞈ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ liꞈ hpu g'aw ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve nawˬ ceh tiˉ gawˬ lehˬ chehˇ leh G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te ve chi kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ teˇ pawˆ bon yehˬ lo k'ai leh bon hkawˇ na leh bon lawˬ ve lawꞈ jaˇ-oˬ maˇ heˆ law. Nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve leh, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve awˬ lawn k'o, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve, suh k'oˆ kaꞈ teˇ geh hpoˆ suh tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ ceh tiˉ suh leh nawˬ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a k'ai tuˬ ve, ngaˬ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ g'a k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, nuˇ shawˍ chaw leh nuˇ tawˇ heuˆ ve hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ, shu ve naˍ hk'awˇ a cuˇ leh shaˉ g'awˬ ve maˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ ngaˬ hui ve co ha G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ chehˇ tuˬ loˍ ve law tehꞈ nyi ma teˇ maˬ g'a henˇ yuˬ ve hk'e, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ na nyi piˇ ve, Ngaˬ te puiˉ ve tehꞈ nawˬ huiˉ nehˬ, nawˬ huiˉ maˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, yonˍ ve yoˬ k'oˆ ve. Ngaˬ nawˬ huiˉ nehˬ ngaˬ Daˍviˆ ve Yaˇ hpu tehꞈ k'oˆ chehˇ ve ngaˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ huiˉ nehˬ ve mehˆ shiˍ htaꞈ mawˬ la tcuh laˇ g'a ve tehꞈ nawˬ huiˉ nehˬ yonˍ ve laˇ tehꞈ na nyi piˇ htaˇ, yonˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htawˇ leh gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ law. Hk'a maˆ cheuˬ ve saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ hpehꞈ leh, hk'a maˆ awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ daꞈ ve caꞈ hk'eu caꞈ hk'a htaꞈ yehˇ leh, hk'a maˆ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh htaꞈ ngaˬ hui yehˇ ve htawˇ, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo a lo maˇ hkehˇ taˍ, maˇ na-e taˍ tehꞈ dawˇ k'o, maˇ hkehˇ, maˇ na-e. Naˆ tsuhˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui juˆ keu a ve kaꞈ, a lo maˇ hkehˇ taˍ tehꞈ dawˇ k'o lehˬ, iˉ kaˆ juˆ keu a ve hk'e ceh yoˬ. Mvuhˇ yeˬ g'uiˬ juˆ keu a hk'e te chi awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve nyi ma hk'aw yonˍ ve maˇ cawˬ ve pa taw, chi pa taw yonˍ ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ chaw, chaw yaˇ chaw chaw awˬ kaˬ lo kaꞈ caˉ daꞈ ve law, naˆ tsuhˇ ca gu e htaˇ, naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ chi htaꞈ yonˍ leh, yawˇ htaꞈ ca cuˇ e k'o, yawˇ k'oˆ laˇ ve hk'e te k'o na-e ve yoˬ tehꞈ yonˍ k'o na-e ve law. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon chi ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Yonˍ ve tiˉ k'o maˇ biˇ lawꞈ g'a naˉ, yonˍ ve maˇ biˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ, yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ na g'a tuˬ g'a maˇ loˍ. Shiˍ taˍ ve hk'e le, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh jiˆ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mawˬ gaˇ ve k'o, yonˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ shawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yonˍ ve maˇ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve maˇ shaˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ te puiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Teˇ ceuˬ le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te puiˉ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leuˉ leh nawˬ ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ cawˬ chehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a chehˇ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ leh ngaˬ hui awˬ kaˬ lo tawˍ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ bon hkawˇ na leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ liꞈ hpu g'aw leh awˬ g'aˇ yuˬ ve, awˬ yanˇ yuˬ ve, chi ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ lawˬ. Teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw geh G'uiˬsha na yuˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Daˍviˆ ve bon lawˬ, Daˍyeˍlaˆ ve teˇ g'aˇ tawꞈ teˇ g'aˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ piˇ ve hk'e, ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ chehˇ ve mehˍ. Yeˍsuˆ lehˬ mehˆ cuˉ paˍ nyiˇ g'aˇ htaꞈ gu na-e piˇ ve hk'e, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ gu na-e laˇ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ-oˆ. Ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw chi teˇ shiˉ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi g'a ponˬ laˬ leh, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ k'ai peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ ciˇ ve, mawˬ tawˍ saˍ kehˍ ciˇ ve, yaꞈ k'aw juˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, teˇ nyi ma a shaꞈ hu ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shiˍ mawˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na-e laˇ-oˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ chehˇ ha cawˬ sha tuˬ ve, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ tuˬ ve, co zuhˬ ha zuhˬ tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la htaˇ G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo venˇbaˆ hpehˇ leh haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Yonˍ maˇ biˇ ve htawˇ G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, shaˍ bawˆ ve ngaˇ ca ve ngaˇ hkaˆ ve htaꞈ tanˬ leh guiˇ toˇ te toˇ ve, teˇ nyi ma hk'a te hk'a dawˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh yuˬ leh bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co awˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, ve hk'a suh hpaiˍ yaˇ tuˬ maˇ ca g'awˇ tiˉ taˇ kaꞈ le, laꞈ ka htaˇ peˇ nyi leh dawˇ nawˬ chehˇ, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve maˇ htaˇ g'awˇ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, paw laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ geh g'a ca jehˬ laˬ. A co te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ ve chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lo k'ai chehˇ law. Co ha geh yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ nawˬ k'ai yaˇ chehˇ ve dawˇ haˍ, dawˇ haˍ kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaiˍ htaiˍ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi lo, a co te nawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ le ve chehˇ ve le, yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve mvuhˇ naw yehˬ nawˬ g'a htaꞈ nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le, ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. A co te nawˬ dawˇ haˍ le, miˬguiˬ nawˬ htaꞈ ve chehˇ leh, naˬ hoꞈ kuiˬ lo k'ai chehˇ law, k'ai law. Co ha ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ nawˬ k'ai yaˇ chehˇ ve dawˇ haˍ, dawˇ haˍ kuiˬ gaˇ yoˬ. Nawˬ htaiˍ htaiˍ hk'aw yuˬ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ. A co te nawˬ dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ le, dawˇ haˍ le, yaꞈ k'aw yaˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw chehˇ ve, mvuhˇ naw yehˬ lo g'a htaꞈ nawˬ hk'aw ma ha lehˬ tuˬ cawˬ ve le, cawˬ ve le, ha lehˬ tuˬ teˇ ceuˬ htaꞈ nawˬ dawˇ law chehˇ laˇ. Nawˬ htaiˍ htaiˍ hk'aw laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ chi nyi-oˬ. Miˬguiˬ hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ nawˬ g'a tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ cawˬ maˇ pa taw, Hkriꞈ hk'a suh hpaiˍ g'a tuˬ, ngaˬ htaꞈ lawˬ piˇ taˍ Kaˍvaˍriˍ laꞈ ka htaˇ peˇ nyi leh dawˇ law chehˇ, yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ dawˇ haˍ tuˬ ve g'a htaꞈ g'awˇ tiˉ taˇ yaˇ. Venˇbaˆ yaˇ, venˇbaˆ yaˇ, paw laˬ-oˬ. Yeˍsuˆ geh laˇ jehˇ laˇ.